Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso makamaka pali nkhani ina yomwe tikuona kuti page ya Bakili Mulizi TV yabweretsa makamaka mapokoso osiyanasiyana ngoti mapokoso ochuluka akuchokeranso kwa anthu osata zipani zochuluka komanso kuphatikiza makamaka anthu amenewa okonda page imeneyi ya Bakili Mulizi TV. Kuti Bakili Mulizi TV dzuloli la Mulungu idayika posti yokuti chani yomwe yapangisa kuti makomenti ngambwi akhale ali kumusiku. So ndiwerenga post imeneyi kenako ndimanenanso kuti timakaona makomenti amzika zosiyanasiyana zina zomwe zili ku South Africa, zina kumeneko ku Lilongwe, zina ku Blantyre, timakhala tikuwerenga makomenti awo osayika komenti makamaka yomwe tangoganiza ayi, ndipo timakhala sikutenda kawiri kuti inunso pano pa YouTube channel muzikhalanso makamaka mukuyika makomenti anu kuti tizimva ma feedback osiyanasiyana kuchokera kwa inunso pamodzi pano. So page imeneyi yayika post yomwe ikumveka motere akuti owina pa chisankho cha 16 September wadziwika kale. Zipani zonse zimene zinathandiza MCP mu 2020 zayima pazokha. UTM, PP, Freedom Party onsewa anali mavoti achakwera. Chodabwitsa kwambiri, masapota a UTM akunena kuti kuyima kwawo pa chisankhochi kuchosera mavoti a DPP. Kodi iwowa anavotera APM 2020? Muzeni chakwera alire voti yanu osati DPP. So tikuona kuti post imeneyi yanyamula makamaka uthenga wochuluka kwambiri akuti owina pa 16 September akudziwika kale, ngakhale sadatchulidwe koma tikhulupirira kuti ambiri tapasidwa kale hint kuti page imeneyi ya Bakili Mulizi TV ikuzemberera wakuti ndi wakuti. Tikatengeranso maganizo mathu ife tikumuona wina wake kuti ino muganiza kuti amene page imeneyi ikumutchula kuti wawina kale pa 16 September ndi yani, kodi ndi yani? So tikuonanso apa yatikumbusa mu 2020 akuti UTM, PP, Freedom Party zidachitapo mgwirizano ndi makamaka MCP. Tidaona kuti MCP idapambana kamba ka mgwirizano umenewu. Tikaona pano pa 16 September makamaka MCP ikuyenda opanda mgwirizano umenewu. UTM palibe, PP palibe, Freedom Party palibe, akuti chakwera kumene aliko alire mokweza. So tikuona sapa mazabwera ngati makamaka mkangano ka UTM komanso DPP akuti UTM ikuti kuyima kwawo pa chisankhochi kuchosera mavoti a DPP. Ndefunso ndira kuti kodi iwowa adavotera APM mu 2020? Muzeni chakwera alire voti yanu osati DPP. So posti ndi imeneyi yomwe yapangisa amalawi ochuluka kuyitu kuona page ya Bakili Mulizi TV. Tikuona malawi ena kubakira ndithu momveka bwino. Tikuona amalawi akuyankhula za kukhosi kwawo zosiyana. Tateni ngowenga makomenti awiri atatu omwe tikaphatikiza kupanga 5 kwina kutione kuti tiye chite motani. Comment from M Swedi akuti ndipo inu akuti simana mafada chabwino kuyuza page imeneyi ya Bakili akuti page imeneyi simanama. Aroning'ona amene walemba chiparagrafu chake cha mchingerezi tichiwerenge kapena tingosiya tipite kumwa makamaka makomenti ting'ono tingoiwerenga. Kumva chizungu amva, usamvaso tingoizukutako pang'ono. Uya kuti we are here today because of the mistakes of the DPP. Akuti titi pano akamba ka mavuto opena zolakwika zomwe DPP idachita. Kenako kumaliza ndikunena kuti history is the best teacher. Chabwino kenako kuti we need to move forward, tikuyenera tipite chitsogolo, not going backwards, usati kubwerera mbuyo, and not staying where we are now. Komanso usati tingokhala apa mene tilipa apanopa. Kenako kusati the most useless thing about Bakili Mulizi TV
akuti chinthu chombwambwana kwambiri chokhuzana kapena kuti chomwe Bakili Mulizi TV imachita akuti is that you are biased towards DPP, yet DPP has made a lot of mistakes. Akuti kutsogoza kwambiri chipani chimenechi cha DPP moti akuti yet DPP has made a lot of mistakes just like MCP. Akuti kutero tikuona kuti nayo DPP idachitako makamaka zolakwika zambirimbiri ngati MCP imene. So akuti this makes you not credible azimene zikukupangisani a page ya Bakili Mulizi TV ukaswiri wanu kuchoka hapo kamba kokuti mukusogoza DPP pamenenso DPP idachitanso zosakhala bwino ngati MCP. So akupitiriza ndikutenda kuti I would have loved if you exposed all these parties that have been stealing from Malawians. Akuti nkadakonda mukadakhala kuti mukuyika pambalambanda makamaka zipani zonse munomo Malawi akuti so that this nation can improve for all other than only saying good things about DPP. Akuti mwezi mukuyika zipani zonse pambalambanda zolakwika zomwe zikuchita akusiyana ndi kumango iphamika sugar akuyiphamika mkaka DPP pamene zipani zonse zili zosachita bwino. So tikuona kuti comment imeneyi ili ndi ma likes okwana 181 komanso tikuona kuti anthu ena 188 akuyipanga reply. Tingowerenga reply imodzi from Chims Makana akuti tikavoterabe DPP unyaiwe chabwino. Timanena kuti amalawi amakhazulana ukhaokha kuma comment amalawi amatukwana page pene ya Bakili Mulizi TV amalawi amayankhula chilichonse chomwe chili kukhosi kwawo. Tati ndionebe ma comment imene chidali comment number 1 comment yomwe tayikuwerenga mchingerezi komanso tayi masulira koditu pamudzi pano timabweretsa nkhani zosiyana ndale sports komanso entertainment chilichonse chomwe mumakonda chimapezeka pamudzi pano. So inu ngati mwafika pano musama iwale kungothobanya kabatani ka like iko uzathobanyanso comment ndikuthobanyanso subscribe ndekuti ulendo wonse omwe timabweretsa ma videos ama demo ampira achani muzikhala kuti akupezani mukangotsekula YouTube yanuyo. Chabwino uyu ndi inkosa kuti DK moto kuti tsobo zinazo muona kuti mutani inkosa mene you die hard fan wa UTM kuti DK daliso kabambe moto jabesi kuti Great Tones Alliance was against DPP in 2020, so they must mind their business otherwise. Chabwino comment ya mchingerezi chomvekaso bwino chimenecho Vincent kuti anthu kudana ndi Chilungamo the Bruce DPP. Chabwino tikuona bepa comment ningona awiri eni tikwangukepo pamudzi pano. Makamaka J-Leads kuti zoti UTM ndi chipani cha pa Facebook ndizoona eti chifukwa ndi mukuyankhatu ambiri ndi a UTM pano. Chabwino akuti chipani cha UTM ndi chipani cha tsamba la mchezo la Facebook. Club John akuti history is the best teacher akhalise Bakili Mulizi TV. So timanena kuti page imene ena maikonda ena maikhazula koma uchuluka ndo ikonda ndithu apakekidwa chinthu anthu ambiri amakhala akusesereka pamenepa maika kuti akang'antha kale. Chabwino ayika chithunzi cha adadi ndikhulupirira kuti nanunso mwachiona. Nkhani yavundula ma comment osewa ndi nkhani yokuti page imeneyi ya Bakili Mulizi TV ayika post komanso kung'alulapo kukhazulapo ziwiri zitatu zokhuza na mgwirizano wa 2020 wa MCP kuti mgwirizano uja sudayendenso pano zomwe zikusonyeza kuti MCP ili mazi apalibe kuphula kanthu. So tikuonanso kuti apa UTM imati makamaka kuti kuima kwawo pa chisangochi kuti kuchosera mavoti a DPP. So tikuona kuti Bakili yafunsa kuti UTM iyi mu 2020 akuti idavotera APM. So UTM ndiyomwe ikuyenera zikayuza makamaka MCP kuti MCP kumene muliko mwaluza kamba kokuti mavota ife sakubwera kwa inu akhala atukha osatiso azikambapo za APM imene idali ya changu yomwe tidakonza ndipo timanena kuti mukafika pamudzi pano musamayiwale kupanga like, share komanso subscribe kuti tizikhalira limodzi lero pakana kutsogoloku tikumanenso nthawi ina.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.